Pamiarsa, ri tengahing aab jagat sane sayan nglimbak ri tepengan mangkin, pakibuh yuanane antuk nelebang sastra Bali patut katincapang. Sastra Bali ngunggahang daging pangweruhan kauripan sane patut karesepang miwah katelebang pinih becik, pinaka panuntun kauripan majeng kramane. Manut Ketua Program Studi Sastra Bali Universitas Udayana, Ketut Ngurah Sulibra, kawentenan yuana sane kadaut melajah sastra Bali ri tepengan mangkin kakantenang degdeg, duaning naenin tedun, nanging nenten dahat ngosahang. Lianan punika, ketanyane panedunan pangraos siswa sastra Bali sangkaning yuanane kadaut antuk nglimbakang kabisan nglintangin soroh widang sane lianan. Salah satu faktor barangkali ini hanya sebatas hipotesis, penurunan jumlah mahasiswa di Prodi Sastra Bali khususnya, karena di satu sisi memang bertumbuh program studi sejenis. Program studi sejenis dalam pengertian memang mengelola tentang bahasa Bali itu. Tetapi di antara yang sejenis itu tentu kami yang ada satu perbedaan tentunya. Nah, itu yang barangkali menjadi salah satu faktor penyebab, apa namanya, adanya fluktuasi itu, penurunan ya. Dane ngawewehin, sastra Bali nyayubin aksara, sastra miwah bahasa Bali. Indik napi kautaman kramane patut mlajahin sastra Bali ri tepengan sane sampun sayan modern. Sastra Bali yadiastun sastra kuno, nanging dagingnyane kantun ngunggahang tetuek, piteket, miwah pangweruhan sane kantun sida becik kaanggen ring jaman sane sampun maju sakadi mangkin. Sane pinih utama, sastra Bali pinaka tetamian leluhur Bali, pinaka budaya sane wantah sida kapanggih ring Bali, sane sampun sapatutnyane kaplajahin, karesepang, tur katelebang olih krama, ring sajeroning anggen dasar nampenin pikobet nglintangin kauripan. Relevan karena kalau ditelusuri lebih jauh, kalau dipelajari lebih mendalam, sastra Bali itu sebetulnya apalagi yang tersimpan kebudayaan Bali itu di teks-teks, naskah, khususnya yang tradisional itu, itu menyimpan semua aspek kehidupan, semuanya. Boleh dikatakan itu semacam universitas kecilnya, tapi dalam bentuk yang tradisional itu. Dari aspek kehidupan sehari-hari, agama, aspek budaya, termasuk juga aspek astrologi juga ada di sana, pengobatan juga ada di sana. Juliana, Bali TV.